sianel YouTube y lle, mae yna gannoedd o fideos am bob math o bethau, a rhai'n i'w gweld drwy'r byd I gyd. Ond, be mae'r bobl o deallan I Gymru yn feddwl o'n cynnwys ni? Wythnos dwythar y lle. Yr olaf yn y gyfres epic wrth I dima Iwan a Cara drio dychwelyd I Gaerdydd. O, Gilbrech! Hwn di'r olaf o weithiau, a chyd i'r rhaid. Dwi'n ddim eisiau gwybod sy'n mewn gwrffan. Dwi'n reit ffyddiog, de. Yn anffodus mae gan Tom gormod o ffydd yn y Ffrancwyr. Cara yn edrych yn proper down in the dumps. A pethau fel hyn yn gofyn am planning? Da. Uffernol. Pam ydy hi'n oren? Y bloody... Cali? Rickshaw! Mi nath rai teimlo'n well neu gilydd. Oedd y rei, hi rhywfaint, awn y rei da. I gymaru fe'r hei. I cyrraedd dim ond ail o wai, baswn I ddim bod yn dathlu fel hynny. Ond... O diar, cyrraedd I colli. Hefyd, mi welswn ni gyfres newis bon, Colur Rhydd. Dwi'n hoffi fe, mor 80a. Make-up. Mae hi, Tara, yn gorau rhoi make-up ar rhywun sydd yn deith y hi be I wneud. OK. Diddorol, as ti'n licio fo. Heddiw, mae gennym ni Tara yn dilyn y tutorial i'r edrychiad Kardashian. Kardashian, really? Pam? Nawr, pam yn y bydd mawr fasai unrhyw'n eisiau edrych yn tebyg a peth na. Roedd yn Cara yn edrych fel Kardashian tipyn bach. A dydy, mae'r unig un. Mae'r ferched o Gymru yn defnyddio llawer o make-up. Llawer. Ein arian I ni'n mynd allan... ...just dim gyda lot o make-up. A ni'n bert hefyd. Good job, rydw I daf o'r instructions mae'n gael. Dwi'n mynd expert chweith, so... Oh my god, they sideburns nawr. Dwi'n rhyw teic arnyn nhw. O, pam? And the result? Fel iawn, hefyd os dwi'n dweud. Pa mor aml I chi'n cyfylhau ar olwg? Mor aml y feidrau. Poincs rhywun. Mor eironig. Pa mor ddefnyddiol I chi'n meddwl yw polyaduron? O, dwi ddim yn dallt. Fysa Sionyn fel yn neud yn dros y ffôn neu ar y we neu? Yn y stryd. Ar y stryd. O, ar y stryd, oce. Ar y stryd. Y hen fenyw yno. Eitha grac. Siarad o'r c... Na? O, ci cute iawn, ond I dweud y gwir mae'n edrych yn llai dryslyd na ran mwy o pobl mae hi wedi siarad gyda nhw. OK, wel... A'r criw yma hefyd, a gallwch chi ddal fyny ar ein channel YouTube ni. Nice iawn!